Tini yo khakchangma suh khe ma tongphi ou. Taoh wo aini samo achouh ye tongnai khe nrao áda le nuhpainai, sningpainai pho no tongnang khna hing ma choung ou. Sning ya khorang panda ang mung samchu phi ou. Bo aini samo achouh tongnai khe, achu Pastor Soron Kumar Msa se. Bung khe bo Khakhomthai Dosta Konpui hing yagmo, Kanchanpur sub division ni para wo boro tong ou bung. Tini yo kauma gbangma bini thing yo chung khnama tong ou, lai thanngnai rao pho no bini kautma no brouh gbangma sinai pho no tong ha, are pho tini yo abo nrao simo ma no le ang le sungsi ya, abo nrao sisouh ya ma dei no ha, abo no ma se tini yo kauma salai ye kthalai choung ye tong ou. Jang aini sama chouh tongnai achu SK hing ye chung khe reing ye tong ou. Bung khe pastor pension paimo, retire ongpaimo se. Chini Bru ni Bible tuikhouhmo, Kaubru bai khe tuikhouhnai skang thaoh ni chung joto pho no sipai ha. Abo no le ang tini yo sasi ya mani tre juda ni kau no chung tini yo sa khnalai nai. Abo khe tma hing sing khe, Bible mang khe ong ya mani taoh wo khe bung chini Bru ni grammar rao pho banao ye, bodei khe chini Kaubru brekhe sanai, brekhe soinai, brekhe kau mtang banao nai, abo dei ma pah ha bung taoh wo soi ye, abo dei khe boi khe banao ye bung ha balai ye tong ou. Aro bai tini yo abo ni kautma wo se chung tini yo kauma salai nai. Tini yo ang skangther rao achu no kauma salai ma jo kaham khuikhlai ri phi mai khakchangmo kauma saphi ou. Hing khe ang sungchumo le bo se achu. Tini yo chini pastor phongthou, Mizoram ni pastor phongthou, Tripura ni pastor phongthou, Assam ni pastor phongthou, chini Bru ni jati yo tuithinai leader phongnang ongthou. Tini yo brao ni kau samo nainai sing khe, Kaubru bai being ni jati baki baoh khe se sa ye tong ou. Tripura tongnai khebu le Bangla baki baoh, Kaubru baki baoh khe sa ou, Mizoram khebu kau skam abo dei khe ong ye tong ou. Abo ni bser wo nung khebu Kaubru no se sakthaih ye soiphi ye ongphi ye tongmo wo, tini nung naisuhmo mthai le majamang no, majamang bai are khe ye nung pho beidei khe Bangla baki baoh buri ye sa ye tongmaimo ni bser wo khephi ya man khe ye, mang bai ye Kaubru no le bosuh khe sakthaih ye rephi ma tong aboro wo nini choungmo mthai, naisuhmo mthai rao de tongphi, sisa sa ye khnari mai sing khe. Bari khakchang ha, bo jora kaham thihmo ni baoh ye, GB Herbert no bung bo somoi la ye kauthai se sungmo ni khe ye. Taoh abo sungmo ni kautma no ang sanchumo khe, chini Kaubru ake phuh wo mchoi mchu saoh nchi ye sasa phaimo, abo kau kma wa no hing ye bari khe ma krimo tong ou. Tma hing khe chung Kaubru no le chung khui ye le, bera ye le chung tre bini kau bai khe le chung jati kha thanngmai ya. Abo Bru ong ye jati keha ong tongmo ba, kau no khui ye le keha jati ongmai ya, bo ye Kaubru no khui ye ma nang ya. Kaubru no pau thanngmo no se kri yag nai chung joto nang ou. Abo Kaubru no buktui dei khe chung laruh mai nai, brekhe pau ya khe chung abo no tuisa ruh mai nai, abo no ma choung mi se ang bo no mkhak bai ye ma tang ou. Akhe bo ni baoh ye ang naisuhmo le bosi gbangma no ha, ang Eastern Theological College wo BTh bosi thama wo souhphuh nching se aini khaphang wo poila mkha ka ou. Khe being jati rao chini Kaubru no, Kaubru bai khe Bible tuikhouh ni hing ye raimo no khna ye ang mkha wo bari khe tongthoh ya ha. Akhe arphuh nching se ang Kaubru no nangmo hing ye si ha. Akhe Kaubru bai khe ye sermon rao, Isor ni kautma tma rao satmang phuh wo, ang je sning phaimo gbangma simo rungmo le tong ou. Sasini abo simo rungmo wo chini para tongnai brouh rao no sakhouh khnari hing khe ang kau kari lamai ya, mchiri lamai ya. Abo se English bai khe gbangma gbul sing ye satma nang thanng ou. Ongbo se ang jesuh snung ye kchuma khe snung phai pho, ang saoh ni kau bai khe kari ye para brouh no mchiri rimai khe, ang jesuh kchu wo snungmo le are are mang na se. Abo ang snungmo rungmo chumo dei no, aini brouh rao no pho abo snungmo rungmo no mchiri nai nangmo le, ang khaphang betha khe klái mi. Abo se Kaubru no betha khe sathai ye ang tuisatma manai ou. Hing khe achu ang kauthai ha sumchumo, ang khe chini Kaubru no ang le soikha le khe mi, are pho chini Kaubru no tuisa man khe ang betha mkha tong ou. Ang kauthai ha sumchumo nung no achu. Tini chini lekha krung krung gbangma tini chakri bokri ktor tangnai pho gbangma tongpai ou. Brao khe Kaubru wo se tre gboing, ada khe bo English nanglom khe khuisoing phi ou, ada khe Bangla nanglom khe khuisoing phi ou. Abo ba Kaubru rungkong ba ye, English rungkong ba English khuisoing dong no. Kaubru rungthaih ya ba ye English ma khuisoing dong no. Maja mang ba ye brao khuisoing mi. Emne isa bo choung de lamai no. Abo le srai se saohpho purbe wo Kaubru no asuh mkha ri ye sning ya kho phuh wo le. Ang sning phaimo no gbangma English kau bai no khuisoing ye sama nang thanng ou. Abo le Kaubru wo kari mai ya bo se. Abo taoh wo je being sa tongnai rao pho, sasa ni kau no kari ye samai ya bo se abo, Bangla de ong, Saikau de ong, Kauskam de ong, abo no khuisoing ye ma sa mi. Are mo se. Kau khe, Kaubru mang khe Kaubru khrih khrih khe sa thanng nai khe kari pai mai ya ni ha, ne? Abo no. Abo ong thing yo, tini Bangla dong ha, Kauskam dong ha, English dong ha, buri buri ma sam kau ha na ne. Aro no, khe tini chini Bru wo pho IAS rao pho tong ha, doctorate degree mai nai pho no tong ha. Hing khe tini jang Bible dei sing khe Bible khaoh bai yo pho doctorate degree mai nai rao pho no tongpai ha chini Bru wo pho no. Abo dei khe ong tongmo keha pho bo chini Bru ni soimung khamung no le keha pho choungsanai kroi. Hing khe soi ni hing raisanai pho kroi, soinai pho no tini jora le kroi khe ong ye tongmo ni bsero. Nung le, mang ba ye brekhe choung ye soimchu ye soi ni mklái, rungmo pho benslái juda tong de ong ya khe kroi phinang pho, mkha rimo juda ong ba ye brekhe ong ba ye soi ni rai thanng no sa sanarmai khe. Rungmo simo bangmo ba ye soimai mi ya. Aini khaphang wo se chini jati ni kau gbangma kau, kauthai kaham kaham, kau nangmo nangmo, kau houhgra houhgra, akhe nching yo, sasabi phaimo kau rao, abo kauthai rao se gbangma kma pai ye, thanngmo tong ou. Joto brouh rao thing yo ongpai ya pho, keha khe sini thila abo kau no pa, maipai ya khe se kma pai thanng ou. Abo, abo no bsa jora wo kma ya khe laruh mai nai hing ye se ang le soirung ya pho, kharung ya pho. Je kauthai no kma ya ye laruh de laruh mai no hing ye choungmo tongmo se ang ma soi kau se. Khe bo suh taoh wo chini Kaubru grammar rao pho mchong kaham khe baihkhouh ye tini le je slahnai bai srangnai le pore ye kaham khe snungmai ma khe ye mchong kaham khe ye ong thanng ha. Bo soi thing yo le nung sasaoh emne gian no choungkhouh ye soim de, hing khe tre ma hinai Kaubru krung rao no pho sung yar khe soim de ma brekhe ye boro le idea baihkhouh phi ye bodei khe kaham khe ye soiphi mai mklái no stouh ne. Kau khe ar se, grammar soi thing yo khebu Kaubru ni je kau hiolmo, kau buktui di khe thanng, English bai khe hing ou language structure hing ou. Kau ni kaunouh khamo. Abo kaunouh khamo, jati juda khe kaunouh khamo juda juda se. Khe abo dei ma chini Kaubru no pho kaunouh khamo, abo juda ongma ang te bini grammar no poremo ni dei yo ang nuhsoi thanng ha. Khe aboro se, hai, boro le chini English bai le are phi tong ou, chini Kaubru le are khe le ongphi ya le. Akhe chini Kaubru le are khe tongphi ou, English bai le kroiphi le. Abo dei ma no ang khaphang wo, choung snam ye, la ye ma nai ou. Abo se ang grammar no rtuhkhouh ye, nai ye, pore ye, jati mchong mchong ni grammar no nai ye ang tari khe ye nai ou, rtuh ye nai ou. Abo se ang abo no rtuhkhouh ye lamai ou. Abo no choungmo, choungkhrihmo bang ya khe, choungkhrihmo thu ya khe, abo no bchikhouh lamai ma kroi. Rom di ang ha sa no, chini Kaubru wo voice hing ye tongphi ou, grammar ni term wo. Voice hingma chini Kaubru wo khe daltham ka ou. Active voice, passive voice, middle voice hing ye daltham ka ou. Hing khe, abo dei khe chini Kaubru wo khe tense hingma kroi. Abo jo no tui ye samo. Abo verb hingma tongphi ou, English bai khe verb hingma wo se tense kroi chini Kaubru wo khe. Abo rao pho ang juda khe mai mi. Hai, are se ongphi tong le hing ye abo aini bkha wo se tre choungkhrehma bari ri bari ri tong mi. Abo se rtuh dei rtuh dei ang bo rao no pa juda khe ma rao gbangma mai ha khe chini Kaubru ni kau nuh khamo. Abo no taoh le pah ha gothe pai ha ne kau khe. Gothe pai ya hing pho, baoh rzaha wo baoh kurbroi rao le gothe thanng ha kau. Pa gothe pai mi le ang le sarao ya, are pho aini bchimo mote wo le asuh jora pho gothe mo ong ano hima chung kau se tre krung rao phai ye naisna mi khe tre sasu ni pho gothe soba pho nung pho tongnai, ang pho taoh jora le aini khaphang wo sisa le kham samai dei khe ma tong ha. Bo suh jora simai pho, mahinai pura kasouh ha le hingmai ya, are pho khakhomma khe ma tong ha, kau khe tre yakgu wo rungnai sinai rao, bo grammar khaoh bai yo Kaubru ni pho rungnai sinai rao yakgu wo phainai rao se bo no kau ye souhplung khe nai panda song ha kau khe. Hing khe, bo Kaubru grammar khui ye pho Bible rao pho soimo chung si ou. Khe bo Kaubru Bible joma wo nung soi phuh wo nung phisna, nung pore khouhmo gbangma ha hing ye khna ou. Aro uaimsuh rao pore khouh ha no anta so Kaubru Bible smai kcham bai smai kta lo hapai ri ye pore khouhmo. Translation khe phuh le dophe dophe ma poremo le ong ha. Tami drafting khe phuh wo, poila soikhouh phuh wo se dophe ha phreh phi ha. Soikhouh phi ya abo no pa type khe phimo abo dophe ha phreh phi ou. Hing khe type khe phimo no abo no se committee bai, committee khrouhtham khrouhbroi khe khamo tongphi ou, abo bai se mtang boi phreh ye pore khouhphi ye, abo no manai snam phi ou. Hing khe abo first term, round checking, second round checking, third round checking hing ye, dophe ha nai snamo, dophe ni ma nai snamo, dophe tham ma nai snamo hing ye ma phrehmo tongphi ou. Abo khe abo draft khemo bai, soikhouhmo bai, type khemo bai, waitham phrehmo bai khe aro se waiba kaha. Hing khe abo paiphi ye se final round kathaohmo ni snamsouhmo abo ma khe phi ou. Aboro pho, abo te pura puri paihor ri ma khe mo ya, aboro pho khe waidouh, dophe douh ma phreh mi klái ha. Abo paiphi ye Bangalore hoih ye abo brao ni approval maipai khe, abo bkhaoh boi signature ri ye, brao ni approval maipai khe, typeset khe phi khe abo no boi ni nogna khe print khe mo. Abo no baihkhouh ri phi khe abo no pho wainoi waitham phreh ye manai ruhphi ou. Abo khe waidouh bai waitham khe waiskuh ti ka ou. Ar khe thaohsuh phuh wo te waiha ma khe phi ou abo final. Abo print khe pai pura puri pai ha, jai pai phuh wo nairuh di hing. Abo khe waichi ti ka ou. Joma waichi ha na ne? Khe tre kauthai ang sungchumo le bo se. Tini taihskal wo chini Bru pho no pastor gbangma, Mizoram, Tripura, Assam pho no Bru pastor pho no nenai gbangma baihkhouh ye thanng ha. Are pho keha pho boi rao soislah ye tongnai pastor se kroi khe nuh ye tong ou ang khe. Soinai keha keni le tong ha, arpho bangmo sing pastor le boi rao soi ya, bodei khe yakslanai se kroi, ju hna khe yaksla yaksla hamo se khna ou. Tini pastor ya tre chini rungnai sinai officer rao pho nung yaksla hing se bang ou. Hing khe jang nung pho achu keha pastor ongphi tong ye, tre keha KK school, Khakchang Khumba school no nainai ongphi tong ye, pastor ongphi tong ye. Bo jama boi Bible rao waichi rao pore khouhmo rao ong khe bo suh boi rao soimaimo le ma brekhe jo khuikhlai lam klái no ne? Abo khe chung no Doctor Ivan Wati hing ye keha tongphi ou Naga Ao. Bung chung no ministerial training hing ye waiha Mokokchung wo khe phuh wo chung no chini bkha wo da rimo tongphi ou. Chung chini sal ni jora no baoh ni rungnai se jora kari ye tangmai ou. Baoh ni rung ya khe jora kari ye tangmai ya. Nouhsihnaiha pho, daing kholpheh broi se saha ni mai ou. Akhe India ni president chánaiha pho saha ni daing kholpheh broi se thih ou. Abo daing kholpheh broi thihmo no sbo le khroh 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 khe abo baoh ye jora khroh khe tangmai, abung se kchu ka ou. Ye jora khroh khroh khe tangmai, abung se tolang khaikhlai klái ma tong hing sa ou. Abo dei ba ye ang pho, abo no betha khe bkha wo klái ye jora no baoh ye tangma ang betha khe nai ou. Abo hing di no sa sini, jora no kayam dei pho tangkhouh rama ang lama khe lamai ou. Aro di ang KK school, Khakchangkhomba school ang khulao phuh wo ang brekhe khe aini translation tong ou. Bible Society ni beton chá ye school wo ang free khe mangna wo se ang class lasoing ou. Phuaing ni daingba wo bahcha ye, muhkhang khorao supai khe daing douh nching yo, daing chai kchar jora wo ang Bible translate khe ou. Daing chai kchar nching khe toi ho kui ye mai chá ye, daing skuh kchar wo khe school wo thanng ye ang class ma la ou. Class lapai khe, daing noi jora wo class ma la ou. Class lapai khe daing noi nching yo daing broi jora khe school ni office ang tang ou. School ni office tangmo pho, arphuh le ang no headmaster, ang no accountant, ang no clerk khe ye ongphi mi. Ba jeba boarding ni satro rao ni nana sna pho pa ang se jaima khe ou. Akhe sarui daing broi nching yo daing bakchar wo khe muilung khe phi ou nouhbara wo. Akhe daing broi abo daing bakchar jora wo toi tangpai khe toi ho kui ye mai chápai khe sarui o horja daing chisa jora wo Bible translate khe phi ou. Are khe tang saphi ou. Hing khe taoh nung sa thanngmo ni khe phung nching ye sal hah ya, o mnaoh horja katui jora se samung bai samung se thahlai yag sroh khe nuh ye tong ou ang khe. Bo bsing yo nungbu pastor ongphi tong ong khe, nini khathoinai mthoh rao no berai naima somoi rao le brekhe khephi la? Kau kau khathoinai mthoh ada para wo thoinai tong ha, thanngnai tong ha, lalainai tong ha. Abo dei ma wo thanngma le brekhe ye somoi khuikhlai la phi no? Ang khe field ministry wo le ma hah ya, phathar ni. Yo Bible translation wo no deputation ri mba. Bo se phathar baihkhlai ye ja tang khamai ya le ong ya. Abo, jora jora wo ang phathar ma baihkhouhmo tong ou. Abo khe mai khe tang sabimo ni bthai le bthai ya. Hing khe Sonibar bai Roibar wo le ang phathar baihkhouh ye berai mai ou. Arphuh khe ang tang ya. Ba tre tre je, samung tangmani jora wo le ang tang tong ou, khe Sonibar Roibar jora le ang phathar wo berai ye nangkhruh mai ou. Hing khe kailai phoihlai khe kthoi kma, abo jora wo le ang aini samung no pho berai pho, ma thanngmo le tongphi ou. Apho pa zaga wo le ang thanngprao paimai ya. Aini samung slái yamo jang ye tongphi mba. Are pho je nangkuhmo nangkuhmo, je srahmo srahmo brouh dei ma thing yo le, abo dei ma le saja pho ma thanng ou. Khakchangma suh khe ma tong, taoh wo chung khna ha. Tai skal wo sapheih phung ya. Chini pastor rao bangmo sing le jang chu pho pastor ba, pastor bangmo sing rao le sa saha tongpai mai ya, sal mthoi mai ya khe se ada le mobile rao sepheih pai se sa sa salkhouhpai tong ou. Arpho jang chu le, Isor bai jati ni baoh panda wo khe ye somoi no bodei khe khuikhlai ye se tini yo boi mchong mchong. Tini Bible mangthaoh ya, Bible mangthaoh ya, tre Kaubru grammar mangthaoh ya, tre boi gbangma bung soimo tong ou. Bodei khe se jati ni khe, yapri se ye, tini yo tong ou. Taoh wo bung sa thanngmo dei sing khe, tini bihih bsa bai, are khe mnoi kleh khe ye bazar nogor thanng ye sa sa mnoi le are khe tong pho se jo kroi, dei khe se nuh ye tong ou. Abo dei le chuk bang bang thaih ya na klái ou ne? Abo samung so yakmar mai tong pho le are khe no ma tongphi ou, jora bai se thih ya. Tabo retire ongpai le salang pho, abo dei ma jora kaham thih ye, berai ye ma tongmai ou. Are pho taoh pho, asuh sal wo se bodei khe somoi khui ye tangmai ya hingphi pho. Hor wo le ang besi hor mangna thanngthaih ya khe tang ou, taoh pho ang dain chisa jora wo, khe dain chingnoi khe kari se ang, aini laptop bai khe ye ang soi thing kha thing ye tongmo bang ou. Ang pho sal wo le ang jang jang hing thanng le ong ye, aini nouhbrouh rao bai pho, bazar nogor je thimai thing pho thanng ye, o khama lohma de yo pho ang berai ye, tongmo jora le, taoh le maimo tongphi ou. Khakchangma suh khe ma tong ou. Tini taoh le pastor ni le leingla thanngmo nung ha. Ongphi yo pho se tini soimung khamo le leingla phi ya khe tini horja katui katui khe ye, dain chisa chingnoi katui katui khe tini hor boi ar khe soimo. Kha achong sing khe sori rao ka ya ong ye, Tini sori yo pho betha nosto ma rao se are pho tini jora wo sori kaham khe Isor bung no tuisi tui mi khakchangmo kauma saphi ou. Hing khe taoh wo buskang wo no hing phi sna, chini Kaubru no haba kanman khe ye, ma suh khe choungsaomo, haba raimo rao pho de tongphi? Abo le pura tong ou. Ang haba la mchumo khe, taoh wo chini Bru ni lekha kmai kmai tongnai rao, Kaubru ni kauthai no tui ye choungthaihnai bangthaih ya, khe snung ni choungnai pho bang ya khe bo yang khe. Aini choungmo khe chung kchaih khe khamai mi sing khe, Kaubru Literature ni Academy hing ye, nouh khongha suh tang ye, aboro wo Kaubru ni training centre khe ye, phrung letma, snung letma, abo dei ma khe mchu ou. Akhe taoh pho bosi yo waiha waini jora wo literature ni seminar dei, workshop dei khe khelai ye, chini Kaubru ni kauthai no chung bangri tuisa nani panda wo chung mung pha letma, kauthai no te tuisa letma ni panda wo chounglai naima nangmo pho, bari khe ang bkha wo ka ye pama saing ou. Are pho taoh jora wo ang pa saingmo dei, asuh so khe ang yachaohmo mai ya. Ang maimo khe, chung go Kaubru kau sathi yo gbangma kromo rao tong ou, grammar pho kromo, kauthai pho kromo, akhe chini pronunciation, kau lakhlai la sa pho kromo rao gbangma tong ou. Abo dei rao no chung workshop khe ye, seminar khe ye, salai ye abo no spleinglai ye, chini Kaubru no snam ye tuisa nani panda wo chung khelai mai ya khe, nung sa thanngmo kromo par, tre keha sa thanngmo kromo par, tre sa thanngmo abo kau sa bai dalao dei khe par sa thanngmo khe, omo bai thanng khe chung bo dei khe bosi bosi thanng khe, chini Kaubru ni kau gboiso khe hiolmo khe peingmo khe satma bo le chung ba khe rao ye, mkhu rao ya jang bai peing ri ya khe se. Kromo no se chung abo se, yarung suh ri ye par hing tuinang thanng nai. Abo no se ang bari khe ma kri mi. Abo no jesuh mthoh ong tongnaima no, houhgra khe chá tongnai no ma samo. Kaubru ni panda wo seminar, workshop, abo no chung organize khe ye, zai khe ye. Chung bosi yo waiha de waini jora le chung kthunglai ye abo rao no pho chounglaima khe di hing ye ma sa ou bo se. Tang jora pho, jebo chini Christian church ni mthoh wo waiha waisi khelai ha, abo ni bade le chung tre ha khe mai ya. Abo ya abo, ang choungmo le abo no se bari khe ye, bo ta chung mthoh khamai mi sing khe, kraoh khe ye BPO dei ma rao chung khamai mi sing khe, abo literature no pho, bodei khe training centre khe khaoh ye, bosi boi program la ye, abo no tuisa no panda pho rai ya ba, bari khe khaphang wo choungmo tong ou. Khakchangma suh khe ma tong ou. Taoh wo chung khna ha, bre bre khe ye chini Kaubru no churi ye buskang wo kaham khe tuinang panda wo, khe khe ham no hingmo chung no sa ye khnari ha. Aro no tini bo le jang achun mang daito ya. Bung pastor ong ha, bung deha soinai ha, bung sangchouh soi ye ong nai mai ya, bung soimo le bini baoh panda soi mi ya chung joto. Tini chrai taoh wo lekha pora snung ye tongnai bai, snungpai thanngnai bai, abo dei khe sorkari ni samung tang ye tongnai bai, tang ya bai, abo dei khe joto ni panda wo, ni panda se bung tini yo jugam se. Are ong ba ye ang thaohsouhmo khaoh bai tuinang ni choung ye tong ha. Tini yo ang samchumo le bo se, jonom jonom le, jang chini achu le, chung bai pal tong ye le, bodei khe ye Kaubru grammar jouh ha bung je thing zaga pho thanng thanng ye seminar khe ye, phrung ye le tongmaimo ding jouh ha le tongnai ya hing pho no ang ma choung ou. Are ong phuh ni somoi yo pho, chung bung soipai khuinangmo no pore ye, nai ye chung sno nang ou. Are ong ba ye abo tre bsa taoh wo tongnai bai, Mizoram Tripura samo chini Bru tongnai bai, hing khe tre buskang chini Bru phainai rao no nung kau kchaih mchumo, bo bsa mtui no no hing sna, bo Kaubru no kaham khe tuisa nai khe ye, sa nai khe kau thai thai suh kchaih mchumo de tongphi? Kchaih mchumo tong ou, abo kchaih mchumo khe bo dei se, chung lekha kmai ong tongnai rao, chung se mtloi kaham khe bahcha man panda wo saohthaih ye chung khe ham ou. Hing khe chung ada khe English medium pore ye, English kmai thanngnai tong ou, Bangla medium pore ye Bangla kmai ong thanngnai tong ou, Hindi medium pore ye Hindi kmai ong thanngnai tong ou, Koskam medium pore ye Koskam kmai ong thanngnai tong ou. Abo bai khe ye chung jang Kaubru no khe, khuisuh dei khe bera ye, chung hing tong ou. Abo no ang kchai mchumo khe Brian K. Smith hing ye New Zealand ni keha missionary tong ou. Bung bosi baohlai, bini ayu ni bosi baohlai ong phuh se Tripura wo phai ye, bung Bangla pore ye, Bangla BA honours khe phi ye se bung professor ongphi tongmai ou. Abo ni khuboi yo Kokborok snungphi ye se, Kokborok Bible translation khe thing ye se bung se tuithei ye, Pastor Jong Bahadur bai Romesh Debbarma no tuithei ye bung Kokborok ni Bible translation khe ri ou. Abo New Zealand ni sai ong tong ye se, bsa jora kchal deso ni. Abo ni ong ye se Kokborok snungphi ye, Kokborok ni Bible translation khe thing yo nangkhruh tongmai khe, chung jati yo achaiphi ye, jati ni lekha kmaiphi ye, saoh ni kau no snung ye, snungkhouh la ye, saoh ni kau no tuisa no panda wo ma chung khe mai ya tongphi ni bkha tong khe ba. Sai ong ye se maiphi tong khe, chung sasa ni jati ong ye sasa ni kau no mai ya ma le, bsa jora tre laikuh no. Abo ye chini lekha snungnai kmai kmai khe bahchanai rao no sanchumo le, tini William Carey dei ma brouh, gboing ha ni brouh, Brian K. Smith dei ma gboing ha ni brouh ong tongnai rao se, saoh ni kau no snung ye, being ni kau no snung ye, asuh sa khe ye tuisa tongmai khe, chung sasa ni kau no snung ye tuisa no panda le, chini panda pho asuh le agare ya. Ang bo kchai mchumo le, chini lekha kmai rao, abo ma no choung ye, bahcha khe ham ou hing ye bo se kchai mchu ou. Khakchangma suh khe ma tong ha, tini yo, achu bai jo kaham mai le phi baoh wo. Taoh le, leinglamo ni somoi sna, kau samung ni se sa sungnai ha. Taoh achu bo simsa ka tha no? Aini khe taoh bo April sakhol pheh ni ka khe bosi 60, bosi chra pura pongnai. Khakchangma suh khe ma tongphi ou, bo suh ni bsero pho Isor, somoi riphi ye jo kaham, sori hammo riphi ye mungha, bsaoh wo sapheh nai kroi khe ye tini jora kraoh kaham khe tongphimo. Hing khe bsa le achu joma wo nini kemsuh ong kha? Aini bsa khe broi mkhu tham, tla takhu noi. Khe tla takhu noi rao le tma tma samung tang tong so taoh le? Chung joto si ya nai khe. Abo tla houhgra khe TPS ri ye, TPS maiphi mi. Bung khe taoh wo TSR ni assistant commandant no samung tang tong ou. Khe abo ni chrai khebu, theology yo master degree la ye, bung khe pastor ong tong ou. Khe broi mkhu tham rao khe? Broi mkhu tham khe houhgra khe bang lekha mai ya, ani pho bung khe class 8 jora pore ou, bung khe Shillong wo bsa rao no lekha phrung thing yo mui mai song chári ye, aro naisa ye phrung tong ou. Akhe tre keha khebu BA, BD pore le pore ha, bo se samung le tangma, chance mai ya. Akhe tla kai hoihmo se, taoh wo khe kaohlai ye thanngphi mi, chini loge no ma toi ha. Poremo le Hindi medium wo class 12 jora pore ha. Abo khe Union Christian College wo BA pass khe ye, BD khebu Pune wo Union Christian, UBS wo, aro wo BD pai ye phaimo no. Khe ktoi thaoh khebu, BBA pass khe ou, Bachelor of Business Administration pass khe ye tre samung sorkari bu maiphi ya khe Delhi yo taoh wo samung tang tong ou. Khakchangma suh khe ma tong ou, bini Kaubru ni haba lamo rao bai. Hing khe bsa mtui bo suh khe pastor ong ye saha saha yak slah ya khe, nai slah ya khe ye, cheh slah ya no hing sna bini, tai pho bini tang haba rao no nai nai sing khe, bsa mtui bai phrunglai ye zai khe khe tongmaimo sai le, tini Isor ni kauthai tuikhouhmo bai, chini Bru ni grammar tma tma banao thing yo se bini somoi betha khe khui ye tongmo bsero pho. Isor asirbad riphi ye tini bsa mtui yo pho lekha pora nangsoh khe khe maimo le betha khakchangma suh khe ma tongphi ou. Aro bai ye tre chini Bru pastor bai tini Bru officer gbangma nai ye tongnai rao no ang kau kchaih mchumo le, chung pho chini rungmo simo no jati ni khe ye yaphaih na hingmo sei. Abo bai chung rung dei, chung si dei, chung pastor ong dei, chung officer ong dei, chini bsa mtui no pho kaham khe haba khaoh bai kari na hing ye ang palma saingphi ou. Ma mi sing khe bangmo sing chini pastor taoh wo ada ong tongnai rao pho bsa rao le chuh ya, abo dei ma khe ong thanngnai gbangma tong ou. Ongba ye chung chuhnai brouh ongmo dei chini bsa mtui no pho chuh ri mai lama khaoh bai tuinang si khe hing ye sa ma samchu phi ou. Khe jang chu the samchumo tong kho. The samchumo khe boro wo ang bodei khe somoing khui ye tangmaimo ni uklau wo ang no betha khe phaing ri nai khe aini khuri hi. Bung pho ang no kaham khe sajo ye, asuh naisuh ye tangmai nani panda wo. Bung nouhkhong ni jesuh pocha no, bsa tui no, tuithe thing yo phongthou, hing khe nouhkhong wo mui mai song thing yo phongthou, nana snia tre tre samung khrih khramo thou bung ang no moing thing kong thing phongthou. Pura khe ye pocha la ye bung nangkhruhmo bai mai mi se, ang bai aini khuri no pho bon khe ye betha khe ang khaphang wo khakchangmo mai ya phai ou. Bini saohthaihmo bai, bini nangkhruhmo bai, aini tongsong hing riagmo, Isor bai riagmo dei no, boi biso no aini tongsong, aini nangkhruhsong khe ye ang mai mi, ang bo se ang bosuh samung tangmai ma pho ang jora suh mi, abo bung no pho ang aini loge wo Isor ni mmung bai khe khakchangmo yaphaihphi ou. Aro no, khakchangma rao le are pho saphi mani kroi, taoh sa thanng dei no. Bangmo sing bsai rao pastor ongphi tong ye, officer samung ktokto jati ni samung tuiphang phi tong ye, ada bihih ja ha khasi ya khe ye, je thing pho bsai no muh muh khe ye, je jama samung tang pho khakchang ri ya khe naima bsai, bihih rao tongpai phimo no gboimani. Abo ni bsai rao jang achu ni bihih le pastor bihih ongnai mchangmo sol no hayangma choung ou, bsa mkhuba no naiphi ye jang bsai bsa ni samung tangmo pho gulma khe sing ya khe ye, bodei khe khemainai broi je ma tang kroi khe ang ma tong ou, are ong ba ye tre chini bihih bsa je nai ye tongnai rao, chung pho chini bsai bsa no nangkhruhnai kaham khe ye, bodei khe ye phaing ri na, are ong khe se, tini jati ni samung bai Isor ni samung pho haba kamai ong ye, the the ni samchum song ha, tini yo achu bai kauma salaimai tha khakchangma suh khe ma tong ha, achu khakchang ha. Ang pho bari khakchang ha.